Seinnibh don Tighearna le òrain is dàn. O seinnibh don Tighearna thug buaidh air a' bhàs. O seinnibh don Tighearna dhan ainm gu robh cliù. Sruth fuarain na fìrinn nach dìobar air cùis. O èistibh gach nàisean le àrdachadh suim, an sgeul a chaidh fhàgail thug sàbhaladh dhuinn. An Tighearna rinn an saoghal, na daoine 's na bheil ann, dhuinn bhuannaich e Pàras le bhàs air a' chrann. O seinnibh le aoibhneas an laoidh seo don Tì tha riaghladh os àirde le gràsan na sìth. Biodh d' ainm nar cànan ro àrd ann an luach, 's nuair ghlaodhas e an-ùil sinn, bidh an crùn dhuinn na dhuais. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. Agus maille ribhse. Agus tha sinn a' cur fàilte air daoine bhon t-saoghal gu lèir a tha ag èisteachd leis an Aifreann ann an Gàidhlig. Agus 's e toileachadh mòr a th' ann dhuinne gu bheil sibh a' cruinneachadh còmhla rinn an seo ann am Bòrnais a-rithist an-dràsta, agus còmhla tha sinn mar le aon ghuth agus le aon chainnt a' dol adhradh do Dhia. Agus tha sinn a' tòiseachadh air an Aifreann ag iarraidh mathanas air Dia airson ar peacannan. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach, agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom, le smuaintean, le facal, le gnìomh agus le dearmad. Lem choire fhèin, lem choire fhèin, lem mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin, tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-Òigh, air na h-ainglean agus air na naoimh uile, agus oirbhse, a bhràithrean, ùrnaigh a dhèanamh ris an Tighearna ar Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan, agus gun treòraicheadh e sinn chun na beatha shìorraidh. Amen. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia uile-chumhachdaich, ar n-earbsa agus ar neart, tha sinn gun fheum às d' aonais. Cuidich sinn gus Crìosd a leantainn agus ar caitheamh-beatha a bhith a rèir do thoil. Tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. A' leughadh bho leabhar Eseciel. Mar seo labhair an Tighearna: Bheir mi geug bhaoth bho bheanntan as àirde den chraobh cheadair, agus cuiridh mi fhìn air beinn àrd i. Cuiridh mi air beinn àrd Israel i, fàsaidh meallan oirre, bheir i a-mach toradh agus cinnidh i na craobh cheadair riaghaill. Gabhaidh gach seòrsa eunlaith còmhnaidh innte, is nì iad tàmh fo dhubhar a geug. Agus aithnichidh gach craobh a tha san achadh gur e mise an Tighearna, a dh'ìslicheas na craobhan àrda agus a dh'àrdaicheas na craobhan ìseal, a sheacas na craobhan gorma agus a bheir air na craobhan seacte a bhith fo bhlàth. Is mise an Tighearna a labhair agus nì mi e. Facal an Tighearna. Taing dhutsa, a Thighearna. Salm as e freagairt. Is math moladh a thoirt dhut, a Thighearna. Is math moladh a thoirt dhut, a Thighearna. Is math moladh a thoirt don Tighearna, agus cliù a thoirt dha ainm, do ghaol a chur an cèill sa mhadainn, agus do dhìlseachd rè na h-oidhche. Is math moladh a thoirt dhut, a Thighearna. Mar chrann foilm soirbhichidh na daoine a tha ceart, mar chraobh chèadair à Lebanon fàsaidh iad suas. Is math moladh a thoirt dhut, a Thighearna. Oir tha iad suidhte ann an taigh an Tighearna, agus soirbhichidh iad ann an cùirtean ar Dè. Bheir iad fhathast a-mach toradh nan seann aois, far bi iad sùghmhor agus ùr a chum gun nochd iad gu bheil an Tighearna mo charraig, ceart agus nach eil lochd ann. Is math moladh a thoirt dhut, a Thighearna. Alleluia, alleluia. Fosgail ar cridhe, a Thighearna, air chor 's gun gabh sinn ri briathran do Mhic. Alleluia. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille riut. Leugh den t-Soisgeul a rèir Naomh Marc. Glòir dhutsa, a Thighearna. Aig an àm sin thuirt Ìosa, 'S ann mar seo a tha rìoghachd Dhè. Cuiridh duine sìol anns an talamh, moch is anmoch, fad 's a tha e na dhùsgadh no na chadal, fàsaidh an sìol agus cinnidh e. Ciamar, chan eil fhios againn. Bheir an talamh a-mach leis fhèin an toradh, an duilleag, an sin an dìos agus a-rithist an sìolan leis an dìos. Agus nuair a tha bàrr abaich, tòisichidh e ri buain gun dàil bhon a tha am foghar air tighinn. Thuirt e cuideachd, Cò ris a shamhlas sinn rìoghachd Dhè? Ciod an dubh-fhacal ris an cuir sinn an coimeas e? Tha e coltach le sìlean de shìol mustard. Fras, nuair a chuireas sinn san talamh e, is lugha den a h-uile sìol a tha air talamh. Ach an dèidh a cur fàs, fàsaidh e suas is cinnidh i nas motha na a h-uile lùib, agus cuiridh i a-mach geugan mòra, ionnas gum faod iad eòin an adhair tàmh fo sgàile. Le iomadh dubh-fhacal den t-seòrsa sin, labhair Ìosa riutha a rèir mar a b' urrainn dhaibh a thuigsinn. Cha bhruidhneadh e riutha mura ann an dubh-fhacail, ach mhìnicheadh e gach nì dha dheisciobail nuair a bhiodh iad ach iad leotha fhèin. Seo Soisgeul an Tighearna. Cliù dhutsa, a Thighearna. Fosgail ar cridhe air chor agus gun gabh sinn ri briathran do Mhic. Na faclan a tha tighinn thugainn ron t-Soisgeul agus gar cuideachadh gu barrachd tuigse a chur air an t-Soisgeul. Fosgail ar cridhe. Ach ma dh'fhosglas sinne ar sùilean, chan e a-mhàin ar cridhe, agus coimheadas sinn air saoghal an latha an-diugh, tha e a' cur cùram mòr oirnn. Còmhstri, aimhreas, fòirneart, sabaid, murt, marbhadh agus cogaidhean ann an iomadach àite dhen t-saoghal. Sin an saoghal a tha na naidheachdan a' toirt thugainn. Mar sin, tha e a' toirt dhuinn dòchas coimhead air dè tha Ìosa ag innse dhuinn mu dheidhinn saoghal ann an Soisgeul an latha an-diugh. Agus anns a' chiad àite, tuigidh sinn gun e Dia a chruthaich an saoghal. 'S ann le Dia a tha an saoghal ann an aon fhacal. Agus 's e a thug dhuinn beatha cuideachd. Agus a' bheatha seo, tha e ag innse dhuinn gun tig an saoghal gu crìch agus thig deireadh air a' bheatha againn anns an t-saoghal seo. Ach tha e a' rèiteachadh dhuinn àite às dèidh an t-saoghail seo ann an rìoghachd Dhè. Agus bidh sinn ag ràdh rinn fhìn, nach mòr an t-iongnadh a tha e a' cur oirnn, gu bheil a leithid de ghaol aige oirnne, sinne nar peacaich. Agus a' smaoineachadh air dè tha Ìosa air a rèiteachadh air ar son, bidh sinn ag ràdh rinn fhèin gu bheil sinn fada, fada air falbh bhon fhoirfeachd a chuir Dia a-mach air ar son. Agus rinn fhèin nach eil sinn comasach air a bhith a' cur air rèir na laghan a tha Dia air a chur mar coinneamh. Agus tha sin ceart. Ach tha an soisgeul tro bhriathran Ìosa Crìosda a' toirt dhuinn tuigse ùr air ciamar a tha a' bheatha againn. Agus tha e ag innse dhuinn ciod an dualchas ris an cuir sinn an comas, ris an coltaich sinn riochd flaitheis. Tha i coltach le sìlean de shìol mustard. Fras nuair a chuireas e san talamh i, is lugha den uile shìol a tha air talamh, ach an dèidh a cur fàsaidh i suas is cinnidh i nas motha na a h-uile lùib. Agus an sìol sin, fhuair sinne tro sàcramaid a' bhaistidh. Agus mar sin, tha againn ri cridhe fhosgladh dhan t-sìol a tha sin, agus a chumail fosgailte air chor agus gum bi sinn a' cumail air an t-slighe gu deireadh an t-slighe mar a thig an saoghal seo gu crìch, agus a ghabhas Dia rinn ann an rìoghachd Dhè. Agus mar sin, chan e gum feum sinn a h-uile sìon a dhèanamh dhuinn fhìn, agus rinn fhìn, chan eil sinn comasach air, ach tha gràsan Dhè a' toirt cumhachd àraid dhuinn air chor agus gum bi sinn dìleas le briathran an t-Sàbhalaidh, briathran Mhac Dhè, agus mar sin gun coilean sinn a thoil agus gum bi sinn còmhla ris ann an rìoghachd aig deireadh ar làithean. Bha mi a' smaoineachadh cuideachd air an comas a tha gaol a' toirt dhuinn. Bha mi a' beachdachadh air suidheachadh gu math eagalach. Thuit, o, chuir iad bom mhòr ann an campa fògarraich ann an Gaza. Agus spreadh an teine agus rug e air gille beag. Agus chaidh an gille sin, agus cha robh e fada bho mhàthair, chaidh, thàinig e agus shluig an teine uileag, agus ann an ùine bheag cha robh air fhàgail ach stùr. Ach chì mi a' mhàthair an uair sin, agus a làmh gu math loisgte agus na corragan mhòra a' tuiteam dhith, a' ruatharraich am measg na ruatharraich am measg na bha air fhàgail dhan ghille, ach am biodh beagan bìdeag air choreigin aice mar chuimhneachan air. Nach truagh an sealladh, bheireadh e deòir do dhuine sam bith a bhiodh a' coimhead air. Ach ma-thà, agus bha sin thaobh a' ghaoil a bh' aig a' mhàthair, bha i comasach air nì sam bith a dhèanamh airson gum biodh i maille ris a' ghille aice. Ach tha gaol Dhè nas motha, agus tha gaol Dhè air gar atharrachadh ann an dòigh agus gun fhaod sin dòchas làidir a bhith againn, ma dh'fhosglas sinn ar cridhe ris, gum bi e fhèin gar cruinneachadh aig deireadh ar làithean gu bhith maille ris gu sìorraidh ann an rìoghachd Dhè. Amen. Ìosa, bi an-còmhnaidh air m' aire gach uair. Mo chòir, mo chridhe, mo bheatha, mo dhuais, bi rium an dlùth-chomainn nam inntinn, a ghràidh. Is treòraich mo cheuman le èifeachd do ghràis. Às d' aonais, o Ìosa, mo bheatha gun stad. Às d' aonais, o Ìosa, tha m' adhart gun ghràn. Às d' aonais, o Ìosa, mo ghnìomhan gun fheum. O soillsich mo raoidean le lòchran do chreids. O Ìosa, mo làithear, na fàg mi son uair. Nad reul bi gu deàrrsach air sgàthan mo smuain, 's tu m' acair 's ad shàbhailt bho dhathadh nan stuagh. Mo dhìdean, mo chombast, mo chompànach buan. Dèan d' achaidh nam chridhe, o Ìosa mo ghaol. Dèan d' achaidh nam thuigse, nam bheò-bhad, nam smuain. Bi d' ainm-sa gu sìorraidh air bilean mo bheòil. O Ìosa, na trèig mi rè rèist mo bhith beò. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna Dia, anns an aran agus anns an fhìon seo, tha thu a' toirt biadh dhuinn, an colainn agus an spiorad. Deònaich gun ath-bheathaich an t-sàcramaid ar neart agus slànaich ar n-anam anns a' cholainn. Tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille ribhse. Togaibh ur cridheachan. Thog sinn iad ris an Tighearna. Thuramaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Tha sin iomchaidh agus ceart. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhè shìorraidh, a rinn sinn nar colainn dhut fhèin le co-phàirt a thoirt dhuinn maille led Mhac inbhinn. Gun robh rùn-dìomhair a bhàis agus aiseirigh a thoir gu buil oininn, bhuilich thu an Spiorad Naomh oirnn air an àm seo, air a' chiad Chaingis, latha breith na h-Eaglais. Thug thu do Spiorad eòlas, do dhiadhachd, do dhaoine agus do gach cinneadh, agus ged a bha iad a' labhairt ann an iomadh seòrsa cànain, bha iad ann an aon ann a bhith ag aideachadh an aon chreideamh. Air an adhbhar sin tha an domhan gu lèir air a lìonadh le aoibhneas na Càisge, agus mar maille le coisir nèamh tha e a' toirt moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna Dhia nan slògh. Tha nèamh is talamh làn ded mhòralachd is ded ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh, is beannaichte esan a tha a' tighinn ann an ainm an Tighearna. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin a tha uile-naomh, is tu a-mhàin fuaran na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort, Ò, beannaich gun Spiorad Naomh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air chor agus gum bi iad a' tionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil ar Tighearna Ìosa Crìosd. Gu bheil esan a' fàs le dheòin agus mun deach a liubhairt suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomha, agus a' toirt taing dhut, bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa de liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomha agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e i agus thug e dha dheisciobail i ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Uime sin, a Thighearna, agus sinn a' dèanamh cuimhne air bàs agus aiseirigh do Mhic, tha sinn a' tairsginn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut, a chionn 's gu bheil thu gar cunntadh airidh air a bhith an làthair an seo gu seirbheis ort dhut. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe gum bi sinn a' gabhail pàirt ann an ìobairt cuirp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràdh an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' eaglais anns gach ceàrn den t-saoghal. Deònaich gun soirbhich i ann an carthannachd, còmhla ri ar Pàpa Proinsias, ar n-Easbaig Brian agus a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a dh'eug a' bheatha seo agus dùil le aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile agus nad mhàthair, gabh iad a-steach gu sòlas do ghlòrach. Agus tha sinn a' guidhe ort gun dèan thu tròcair oirnn fhìn a chor 's gun sealbhaich sinn a' bheatha shìorraidh, maille ris an Òigh Moire, Màthair Dhè, ris na naoimh abstoil agus ris na naoimh uile, a tha aig gach àm a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son. Deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna. Oir is ann troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, a dhutsa, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon ris an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar àireamh ar Slànaigheir, gabhaidh sinn a dhànadas a ràdh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh fhios d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne do luchd ar fiach, 's na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc. Thoir dhuinn sìth nar làithean agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh, agus tèarainte bho gach imcheist, fad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaigheir Ìosa Crìosd. Oir is leatsa riaghladh, cumhachd agus glòir, fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt rid abstoil, Sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. Agus maille ribhse. Thoiribh comharra sìth Chrìosd dha chèile. Uan Dhè, a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uan Dhè, a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uan Dhè, a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Seall Uan Dhè, seall esan a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach m' fhàrdaich, Ach abair am facal a-mhàin, agus bidh m' anam slàinte. Corp Chrìosda. Amen. Corp Chrìosda. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna, deònaich gun goireann an t-sàcramaid seo nad eaglais an gràdh agus an sìth a tha i a' comharrachadh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille ribhse. Agus gum beannaicheadh an Dia uile-chumhachdach sibh, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Amen. A Thighearna ar dòchais, a Thighearna ar gràidh, ar n-earbsa tha nad chùram, o ghleidhidh sinn blàth. Bi maille rinn nar dùsgadh is deònaich dhuinn lànachd aoibhneas nar cridheachan ann am bristeadh ar là. Thighearna ar dùrachd, a Thighearna ar gràs, do làmh-sa bha eòlach air lochd ar saor-sàmh. Bi maille rinn nar saothair is deònaich dhuinn lànachd neartais nar cridheachan ann am miann ar là. Thighearna ar ciùine, a Thighearna ar sìth, bi nad chùl-taic nuair as laige tha sinn. Bi maille rinn nar cadal is deònaich dhuinn lànachd sìth nar cridheachan